áttaði á alvarleika málsins. Ég dreymdi eins og ég var að fara með vinum mínum. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað er í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekkja á þessu. Veistu í hverjunni sjóhampunni sem var ráðist á? Sjá þetta grey. Hverjir eru þið? Shit. Þeir eru vinir mínir. Jó! Hvað er kærni? Vel læg. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma. Komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjönni koma aftur heim. Er hann að gera eitthvað við þig eða systir þínu? Ertu skip? Sjönd er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinið mína, en það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinið mínum.